saate kolm korda arvata, kes on täna siin padja taga Kuressaare merepäevadel. Üllatus, üllatus! Juhuu! Mallukas! No, siin ma oleksin kõige vähem oodanud merepäevadel. Kuressaare. Ma ei ole inimene, ma ei või merepäevadel. No, mida sina teed siin? Sina oled ju selline Kesk-Eesti laps mandrilt selline... Ma ei tea, kuidagi selline... Minu ma ei sobi Saaremaale või? Ei, ma nagu ei... No, me ei, Saaremaale sa sobid kindlasti, aga Kuressaare merepäevad. Ma nagu merepäevad tähendavad minu jaoks nagu paadiga kõikumist ja siis Neptun tuleb sealt merest välja suure kahvaga ja näkki neiu. Täis ja... oled. Ei, sina oled täis. Aga mallukas ja merepäevad, no mis... Mind kutsuti. Ah, sind lihtsalt kutsuti. Mind kutsuti ja ma ütlesin okk. Okei. Okay. Aga kuulsin ka siin pressikonverentsil, et sa ütlesid, et sa oled käinud siin kunagi, aga ka kooli ajal ja ilmselt kohustuslikus korras ekskursioonil ja käinud isegi Kaali järve ääres ja kui täna küsiti, et no, et kas te külaliste käest siis Igor Mang on siin ja Kerli Kõiv ja et kas sul on plaanis siis need merepäevade välisel ajal siis tutvuda ka kohalike vaatamisväärsustega ehk siis kas sa läheksid uuesti Kaali järve äärde, mitte mingil joon, see on näinud. Ma olen käinud ju, mille ma vahin ühte asja mitu korda, et pelkis mul pole autot. Kujuta ette, ma hakkan siin kahe lapsega vankriga kärutama Kaali järve äärde. Ma jään kadunuks. Enam te mindi. No Kaali järve pidi väga müstiline koht olema. Et ma soovitan ikkagi minna, et sealt jõudu ja energiat ammutada. Ah, tead, ma ei ole sellist tüüpi inime. Ma käin jõudu ja energiat ammutamas. Ma olen lihtsalt No räägime siis täiesti tavalistel teemadel. Ja. Sa hakkasin süüa valmistama merepäevadel. Sa näitad inimestele ja sellistele, võibolla sellistele koduperenaistele, et kuidas on võimalik teha ka peenemaid roogi, kui sul on mees ja kaks last. Et sa hakkad mingid merekarpe valmistama. Kas need merekarpid sa korjad kõigepealt siit rannast ja siis... Muidu. Ei, ma teen jah sinimerekarpe ja teen väikse lõhe vormi, aga ma ütlen, see võib kõlada. Nagu see oleks mingi fancy-pensi, aga tegelikult see on väga lihtne ja väga kiiresti saab valmis ja on maitsev. Ja mulle tegelikult lihtsalt meeldib kokata ise väga. Mul on saanud omaks juba rituaal, et mulle meeldib üksi süüa teha. Ma kupatan lapsed mehele, panen endale köögis My Kitchen Rulesi mängima või Masterchefi või midagi ja siis kokkan ja vaatan seda ja ei lase mitte millelgi ennast segada. Okei, okay, et mul oli täiesti teissugune selline kuvand peas, et ma kujutasin ette, kuidas mallukas on köögis, ühe jala otsas vippub üks laps, teine laps on siin ja siis ta siis ühe käega vaaritab rooga ja ma just tahtsingi küsida, et siin merepäevadel me näeme ka seda, et sa järsku õpetad noortele emadele, et kui sul on mitu last on, kuidas siis samal ajal süüa teha ja lapsi kanseldada? Oleneb, mitu telefoni on sul. Aha, okei. Okay. Suuremat saab telefoniga tõltsutada, kui... väga häda käes on ja väitsem. Ta on veel, teda on nii lihtne nagu võluda, et annad talle plastikpudel ja mingi tund aega on tegevust küll ja veel. Et, okay. Aga ma tavaliselt jätan ikka abikaasa kätte ja lasen tal ka abiks olla nii-öelda lapsi hoida siis. Okei, okay, sa teed, ütlen, et sa enam või mis sa mäletad, millal sa siin teed, et teeme natuke reklaami ka, et kas sa teed kahel päeval süüa? Ei, ühel päeval, 12. 12. Ja. Ma ei tea isegi, mis päev. See on laupäev, aga okay. Ma täpselt ei mäleta, mis kell. Ma arvan, et kas see oli... Kas... Mul on kirjas. Oot, ma kohe vaatan. Et me, kui me jõuame veel siin inimesi kutsuda, siis ühesõnaga täna on alles neljapäev, siis on reed ja laupäev. Kuule, mis sa teed need päevad siin, kui sul on mitu vaba päeva ju? Meil tulevad sõbrad ka Saaremaale. Me tähistame ühe sõbras sünnipäeva, Miku sünnipäeva. Ja... Kavatsemegi siin merepäevadel ringi vaadata ja chillida ja... Ühesõnaga laupäeval 12. augustil kella 2-4 ja mõttekojas. Mina ei tea, kus see mõttekoda on. No teile see palju ütle, kui sulle mõtle, et see on seal. See on siis Go Spa kõrval, me oleme Go Spas praegu. Ja kus juures üritused on enamjaolt tänavu siin merepäevadel tasuta. No ma arvan, et nad on varem ka olnud tasuta, aga... Ainult õhtused kontsertid vist on tasulised, jaa, aga kõik sellised päevased üritused on inimestele tasuta ja siis, kes tahab mallukat katsuda ja elavana näha seda hullu naist. Veel elavana. ja autogramme saada ja võib-olla siis selliseid, võib-olla hoogseid nippe jagad ka samal ajal, kui sa süüa teed, ütled nendele noortele
blogijatele, vlogijatele, et kuidas saada siis edukaks blogijaks, nagu sa oled saanud? Pole õrna aimugi. Ei, ma tean küll, ma tean seda võtid. Ole sina ise, ole aus, ole normaalne inimene, ära ürita mängida kedagi teist, kes sa ei ole. Nii lihtne saangi. Aga suurepärane, aitäh sulle ja edu sulle ja kas sa, noh, selline nagu chill nädalavahetus on, kas sa natuke napsuga võtad ikka? No, klaasikese veini ikka, muuses eelmine kord me pidime võtma pokaali ja. Veini ja sa kadusid nagu tina tuhka. Just, ma ei julgen võtta, sest ma olin juba täis. Me räägime blogiauindadega alast. aga võibolla see kord õnnestub, sest ma tulen kindlasti tšekkama sind ka. Ja, no, ja kas siis... ööbid siin või? Ei, ja mina ööbin Orensburgi hotellis. Laadida, eks ole. Okei, aga kõik siia Kuressaare merepäevadele ja see kestab kuni laupäeva hilisööni ja lõpeb suurejoonelise Kerli Kõivu kontsertiga. Aga ja. Nüüd lähme riburada pidi Kerli juurde ja uurime, mis teda siia Saaremale vedas. Kus juures tema ütles, et tema on ikkagi rohkem metsade inimene. Sina ütlesid, et sulle käib meriga. Jaa, mulle väga meeldib. Aga no Igor juba ütles, et see on tähtkujudest välja toodud, et ma olen kalad. Siin on kalad ja mees oli sul vähk, on ju? Jaa. Vau. Okei, suurepärane koostus. Tehke järele. Aitäh! Aga tulge siis. Jaa, tšau!